Baka mag-text eh. Oh, kanta. Abadi, abadala. O, yung sinong pipiliin ko? Tina, apiliin ka. Akakitidi ko. Akitibody. Muli ka! Abadi, bakit? Ano muna pangalan mo? Ano daw pangalan mo? Aat. Ilan taong ka na? Taklo pa. 3 pa. Saan ka nakatira? Abado. Entablado. Oh, very good. Very good. Ngiti. Tawa, maghanda. Tuwan-tuwa. Oh, wait. Yes, sir. Ano ka? Police?